Fy enw ydy Angharad Price a dwi yn darlithio yn y Gymraeg ym Mhrifysgol Bangor. Wel, mi nes I ddechrau darlithio bron I 20 mlynedd yn ôl, felly dwi wedi bod wrthi ers amser hir. Wrth y modd efo'r myfyrwyr a trafod llenyddiaeth yn gyffredinol mewn unrhyw iaith, ond mae cael trafod llenyddiaeth yn fy iaith fy hun yn rhywbeth arbennig iawn. Mae gweld sut mae pobl wedi defnyddio yr iaith Gymraeg ers yr holl ganrifoedd, ers mileniwm a hanner, I sgwennu yn ddi hi a diddannu pobl a cael hwyl yn ddi hi. A bod o'n dal I fynd ymlaen heddiw mae yn yr unfed ganrif ar hugian, I fi mae hwnna'n rhywbeth ffantastig. Nes I adael Cymru pan o'n i'n 19 oed I fynd I brifysgol, mynd I Loegr I ddechrau, a wedyn mynd I fyw i'r Almaen, mynd I fyw I Awstria, treulio cyfnodau hir yn yr Eidal. Ond ar hyd yr adag eisiau dod yn ôl I Gymru ac oedd o'n tynnu, ac o'n i methu byw yn ynghroen erbyn diwedd o'n i'n gorfod dod yn ôl adra. A gorfod siarad Cymraeg hefyd, nid yn unig bod yng Nghymru, ond isio bod yna efo'r iaith. Yn siarad hi yn edrych ar ei hôl I, a nid yn siŵr bod hi'n iawn. Ac mae hynny, dwi'n meddwl, wedi'n hynny fi'n ôl hefyd. Yr ychydig amser sbar sy'n geni, dwi'n ei dreulio fo yn sgwennu'n greadigol. Ac wrth fy modd yn gwneud hynny ac yn teimlo'n fyw, mae hynny yn rhoi ystyr I fi rwsyd, mae'n siŵr. Fedra'n dychmygu bywyd heb sgwennu, dyna di'r peth. Pwysica un yn fy mywyd I ar wahân I, yn heulu, yn ffrindiau. Un llyfr dwi wedi sgwennu ydy hanes teulu fy mam. Enw'r llyfr yna ydy o tyn y gorchydd. Maen nhw wedi bod yn byw ar fferm yn ardal Dinas Mawddwy ers mil o flynyddoedd, mae'n debyg, neu dyna be mae'r teulu'n gredu. O'n isio sgwennu hanes y teulu am un rheswm penodol oedd yn haid hefyd wrth gwrs wedi cael ei eni a'i fagu ar y ffarm ac oedd gynno fo dri brawd ac oedd y tri brawd yma yn ddall o'i genedigaeth. Felly mae'r llyfr yn sôn am gefndir y teulu ar y ffarm ond hefyd yn sôn am y tri brawd a I hanes nhw a mi effen nhw yn eu blaenau I gael bywydau mor ddiddorol. Ac mae'r llyfr wedi cael ei gyfieithu erbyn hyn I Saesneg, ond hefyd I ieithoedd eraill. Mae wedi bod mor ddiddorol, mae o wedi cael ei gyfieithu I Almaeneg, a wedyn mae wedi cael ei gyfieithu I Bengaleg. Felly eto dwi'n teimlo, mae gen y Gymraeg bethau I rannu efo diwylliannau a gwledydd eraill ar draws y byd I gyd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth mae llenyddiaeth yn gallu wneud I ni. Un peth sy'n wir am bod yn Gymraes neu'n Gymro ydy fedrwch chi'n cymryd eich identity'n ganiataol. I fi yn personol, mae yr iaith Gymraeg yn rhan ganolog o'n identity fi. Dwi wedi dod yn ôl I fyw mewn ardal lle dwi'n clywed yr iaith o'n nghwmpas I trwy'r adag a mae hynna fel oxygen I fi. Dydw I ddim am un funud yn credu fy mod i'n fwy o Gymraes a mod i'n siarad Cymraeg. Dwi'n gwrthod y safbwynt yna yn llwyr. Ond dwi wrth fy modd yn siarad Cymraeg a dwi wrth fy modd pan mae yna bobl eraill Cymru neu beidio yn ymddiddori yn yr iaith, yn ei dysgu hi. A dwi'n teimlo bod nhw'n ennill gymaint ar ôl gwneud hynny hefyd. Ac wedi'r cyfan cyfrwng ydy iaith. Fedrwch chi ddysgu iaith, dydy o'm yn anodd ddysgu iaith. Mae yna ddrysa ffenestri newydd yn cael ei agor wrth ddysgu iaith, felly pa mae yna bobl yn dysgu Cymraeg wrth gwrs dwi yn gorfoleddu yn hynny. Ac os medra I helpu bobl ar y daith yna'r gorau'n byd. Get more from the Open University. Check out the links on screen now.